Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Pamene nthawi ya mmawa idza mlengalenga, mitima yathu imafuula. Yesu Khristu atamandike mu ntchito zathu zonse ndi pemphero. Nsembe yake timagawana. Yesu Khristu atamandike. Usiku usanduka monga usana, pamene kuchokera pansi pa mitima yathu tinena, Yesu Khristu atamandike. Mphamvu za mdima ziopa, pamene zimva nyimbo yosangalatsayi, Yesu Khristu atamandike. Kumwamba chimwemwe chathu chidzakhala, kuyimba mosalekeza, Yesu Khristu atamandike. Lolani dziko lapansi, nyanja ndi mlengalenga, kuchokera pansi mpaka kumwamba kuyankha, Yesu Khristu atamandike. Lolani tsopano dziko lonse lapansi liyimbire mfumu yathu yamuyaya, Yesu Khristu atamandike. Ndi nyimbo ya pa nthawi zosatha, kuchokera mibado ndi kale lonse, Yesu Khristu atamandike. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Dzukani, zeze ndi limba, matamando adzutse m'bandakucha. Mundichitire chifundo, inu Mulungu, mundichitire chifundo, popeza mtima wanga ukudalira inu. Ndidzathawira pansi pa mapiko anu, mpaka chiwonongeko chitandipitirira. Ndikulirira Mulungu wopambana zonse, Mulungu amene amandichitiradi zonse zimene walonjeza. Mulungu adzandiyankha ali kumwamba, ndipo adzandipulumutsa. Iye adzasokoneza amene andipondereza, adzaonetsa chikondi chake chosasinthika, adzaonetsa kukhulupirika kwake. Ndimagona pakati pa anthu olusa, amene ali ngati mikango. Mano awo ali ngati mikondo ndi mivi, lilime lawo lili ngati lupanga lakuthwa. Inu Mulungu, onetsani ukulu wanu kumwamba. Walitsani ulemerero wanu pa dziko lonse lapansi. Iwo aja adatchera mapazi anga ukonde, mtima wanga umavutika kwambiri. Akumba mbuna m'njira yanga, koma agweramo okha. Inu Mulungu, mtima wanga wakonzeka, ndithu mtima wanga wakonzekadi. Ndidzayimba nyimbo yake yotamanda. Lumpha iwe mtima wanga, inu zeze ndi pangwe, tiyeni lilani. Ndidzadzutsa dzuwa ndi nyimbo zanga, ndidzakuthokozani inu chauta pakati pa mitundu ya anthu. Ndidzayimba nyimbo zokutamandani pakati pa anthu a mayiko onse, pakuti chikondi chanu chosasinthika n'chachikulu, chofika mpaka mlengalenga. Kukhulupirika kwanu kumafika mpaka ku mitambo. Inu Mulungu, onetsani ukulu wanu mu mlengalenga monse. Wanditsani ulemerero wanu pa dziko lonse lapansi. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse,
ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzukani, zeze ndi limba, matamando adzutse m'bandakucha. Chilimbitho, fuko langa ndidzalidzaza ndi madalitso anga, akutero Ambuye. Mverani mawu achauta inu anthu a mitundu yonse, mulalike mawuwo ku mayiko akutali, ambali mwa nyanja. Mulungu amene adabalalitsa Aisraeli adzawasonkhanitsanso, adzawasamala monga momwe m'busa amasamalira nkhosa zake. Ndithu chauta waombola fuko la Yakobo, adawapulumutsa m'mavuto amene sakadatha kutulukamo. Anthuwo adzabwera akuyimba mofuwula pa mapiri a Ziyoni, adzakhala osangalala kwambiri chifukwa cha zabwino zochuluka zochokera kwa chauta. Zabwinozo ndi izi: tirigu, vinyo watsopano, mafuta, ana ankhosa ndi ana ang'ombe. Moyo wawo udzakhala ngati munda wothirira, ndipo sadzamvanso chisoni. Anamwali adzavina mokondwa, achinyamata ndi okalamba omwe adzasangalala. Kulira kwawo kuja ndidzakusandutsa chimwemwe, ndidzawasangalatsa, ndidzawakondwetsa nkuchotsa chisoni chawo. Ansembe ndidzawadyetsa chakudya chabwino, ndipo anthu anga adzakhuta zabwino za chifundo changa, akutero chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Fuko langa ndidzalizaza ndi madalitso anga, akutero Ambuye. Chilimbi 3. Ambuye ndiwo aakulu ndi oyenera kuwatamanda mu mzinda wa Mulungu wathu. Chauta ndi wamkulu ndi woyenera kumutamanda kwambiri. Timuyamike mu mzinda wake, pa phiri lake loyera, mzinda wokongola wa Ziyoni, pa phiri la Mulungu, wopatsa chimwemwe ku dziko lonse lapansi. Mzinda wa Ziyoni umene uli kumpotowu ndi mzinda wa mfumu yathu yayikulu. Mulungu waonetsa kuti ndiye woteteza mzindawo, popeza iye amakhala mkati mwa malinga ake. Mafumu adasonkhana, adafuna kuwuthira nkhondo pamodzi. Atangopenya mzindawo adadzidzimuka, adachita mantha nathawa chinambalala. Adanjenjemera koopsa, ndipo adamva ululu wonga wa mkazi wovutika pa nthawi yochira. Inu Mulungu mudawononga monga momwe mphepo yakumvuma ija imapasulira zombo zopita ku Tarisisi. Zimene ife tidadzimva taziona zomwezo mu mzinda wa chauta wamphamvu zonse, mzinda wa Mulungu wathu, umene adawukhazikitsa mpaka muyaya. Tikakhala m'nyumba mwanu, inu Mulungu, timalingalira za chikondi chanu chosasinthika. Inu Mulungu, anthu amakutamandani ponseponse, monga dzina lanu latchuka pa dziko lonse lapansi. Dzanja lanu lamphamvu limapambana nthawi zonse. Anthu okhala mu Ziyoni akondwere, a ku Yuda asangalale chifukwa cha kaweruzidwe kanu kolungama. Zungulirani Ziyoni yense, inde zungulirani mzinda wonsewo, ndipo muwerenge nsanja zake. Yang'anani bwino machemba ake, penyetsani malinga ake, kuti mudzathe kusimbira m'bado wakutsogolo. Mudzati, Mulungu wathu ndi wotere, ndi Mulungu wathu kuyambira muyaya mpaka muyaya. Iye adzakhala wotitsogolera nthawi zonse.
Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndiwo akulu, ndi woyenera kuwatamanda mu mzinda wa Mulungu wathu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yesaya 66 ndime 1 mpaka na 2. Chauta kunena kuti, thambo la mmwamba ndiye mpando wanga waufumu, dziko lapansi ndiye chopondapo mapazi anga. Kodi ndi nyumba yotani imene mungathe kundimangira inu? Ndi malo otani amene inu mungandikonzere kuti ine ndizipumirapo? Zinthu zonsezi ndidazilenga ndine, tsono zonsezi nzanga. Anthu amene ndimakondwera nawo ndi awa: odzichepesa ndi olapa, ondiopa ndi omvera mawu anga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kuchokera pansi pa mtima wanga ndikufuwula kwa inu, mundimvere Ambuye. Kuchokera pansi pa mtima wanga ndikufuwula kwa inu, mundimvere Ambuye. Ndidzachita chimene inu mukufuna, mundimvere Ambuye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kuchokera pansi pa mtima wanga ndikufuwula kwa inu, mundimvere Ambuye. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Titumikire Ambuye pokhala oyera mtima, ndipo adzatipulumutsa m'manja mwa adani athu. Mdalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira iye kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba. Udzapita mtsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake iye asanabwere, kuti akadziwise anthu ake za chipulumutso chawo kudzera mchikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Titumikire Ambuye pokhala oyera mtima, ndipo adzatipulumutsa m'manja mwa adani athu. Mapemphero. Ambuye Yesu akutionetsa kuwala kwa tsiku la lero latsopano. Tiyeni tiwathokoze ponena kuti, Ambuye mutidalitse ndi kutibweretsa pafupi nanu. Mudadzipereka nokha ngati nsembe kwa Atate anu kuti mulipire machimo athu. Landirani zolinga zathu ndi ntchito zomwe tidzagwire lero. Ambuye mutidalitse ndi kutibweretsa pafupi nanu. Mwatipatsa chimwemwe potilola kuti tione tsiku la lero. Lolani nthanda ya kummawa iwalire mitima yathu. Ambuye mutidalitse ndi kutibweretsa pafupi nanu. Mutipatse mphamvu yodekera ndi kuwapirira anthu onse amene tikumane nawo lero, kuti choncho titsanzire inu
Ambuye mutidalitse ndi kutibweretsa pafupi nanu.